Taanna Ilulissat timersortarfianinngaanniit aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Mumittut, muminnermi GSS U20 aamma Nuuk målinik pingasuinnarnik nikingalerput, nikingassut målinit arfineq-marluunnguatsiartunut inissikkaluarami, kisianni muminnissap qanilliartornerani GSS U20 assersuinerminni allannguiallannertik iluaqutigalugu maannakkut angummattorujussuupput. Una uani unamminermi Nuuk ajorsaraluaruniluunniit tassa finalemi inissaminik annaasaqarsinnaanngilaq, kisianni una unammersuarnerit naammassilluarnissaat eqqarsaatigalugu GSS U20 una uani unamminermi ajugaaneq qiimmaallaatigisagaluaqigaat imaluunniit naligiiginnarneq qiimmaallaatigisagaluaqigaat ilimanarsinnaalluarpoq. Joey Mikiki. Siggaarmat mumereernermi arsarnerat aallarteqqippoq. Mumilernermisut Clara Nielsen aamma Christian V. Lange immikkut paarineqarput. Taava takussavarput ukua tunioraattut sinneri qanoq ilioriarsinnaajumaarnersut. Mette Kalsgaard periarfissarsioraluarpoq. Aviana Kaajammap Monika Olsenimut tunniuffiataartorujussuuaa. Isertippaalu Monika Olsen. Uani kiatimigut tigutsiarneqaraluarpoq, iperajaarsimanngitsuuppagu minutsini marlunnik anistaanermik kinguneqangajavippoq. Kisianni muminnissap qanillinerani GSS U20 assersuinertik sukaammiallannikuugamikku takussavarput maanna mumereernermi tamanna nangikkumaarneraat. Titarnerup killinganut tunniuteriagaq isikkamik Clara Nielsenimit attorneqarmat GSS U20 arsamik aallartissanngortinneqarput. Tassa isikkamik attorneqartut naatsorsuunneqartarpoq. Isikkaminngaanniit qummut seeqqut tikillugit arsaq attorneqarmat. Isertillugulu. Nadia Lundblad uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nadia Lundblad. Suli taanna tikinneqarlutik Christine V. Lange, Clara Nielsenilu. Mette Gjerskov misiliivoq. Iluatsingeqqalaarlugulu. Kisianni arsarnerannut, arsaq tunioraannerannut arriilisitsivoq. Ukua iligiinni marluk immikkut paarineqalernerat. Suli qanilliallaqqissinnaassanerpaat. Christine V. Lange titarnerup killinganut inisseqqavoq, isuanut massakkut pilluni. Tukummeq. Isertitseriarniartoqarani tunioraanneq sivitsussappat dommerit immaqa kivissamaaleruttoraat. Mette Galsgaard isertitsivoq. Nummer 14, Mette Galsgaard. Malu. Iserteriagaa sakkukinngikkaluarpoq, taamaattoq Karen Lund Mølgaardip asserluarpaa, aajuna Christine V. Lange. Imisassanngorikatassimaluni uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Nummer 10, Christine V. Lange. GSS U20 rundgangimik aallartitsipput. Najaaraq. Tunniunnerlulaarlugu. Karen Lund Mølgaard arsarluarpoq. Iserteriakkat arlalippassuit maannamut. Suu. Asserluaqattaarpai. Nuuk taama siuaqqatigiinnerani pissutaaqataasorujussuuvoq. Titarneq tummarlugu arsaq aallartinneqartussaammat dommeri Joey Mikiki siggarpoq. Mette Aviana Kajangmat isertillugulu. Takkaak sakkortoqisumik. Suu. Isertippaa. Taakanngaanniit tunissarsilluaraangami sakkortuumik arsaq iserteriarsinnaasaramiuk. Nummer 7, Aviana Kajangmat. Uani appakaatilernerani ajanneqarnera aamma kinguneqartinneqarsimasinnaasakkaluarpoq. Suu. Taakkua immikkut eqqumaffigineqartussaagamik appakaatilereersut sanimut ajassinerit unammisartut illersorniarlugit taamatut malittarisassani inissiisoqarnikuugami. Christine V. Lange. Titarneq qaangerlugu. Assersuuteqarsimasoq aajuna Arnannguaq Steenholdt. Arnannguarliaasiit, Arnannguup pania, Malu Steenholdt. Dommerimut apuussinnguatsiarpoq aatsaaginnaq pisoq eqqarsaatigalugu illuatungaani isertitserialernermini appakaanniarnermini sanimut ajanneqarnini dommerimut apuutinnguatsiarpaa. Karla de Kamp uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. NUK 22 isertitsivoq nummer 6, Karla de Kamp. Najaaraq Heilmann. Najaaraq. Tallineq qummut siaarluarlugu taamatut isertitseriaraangami aamma iluatsillattaasarpaa. Iluatsikkajuppaa, pikkoriffigivaa isuanut måleriarneq. Angissutsineq atorluarlugu taavalu tallineq qummut siaarluaraangamiuk assigiissussat talii qulaalluartaramigit. Nuup arsartui paatsooqatigiipput. Tassa humilivinnermi målit nikingassutaasut pingasuinnanngortikkaluarsinnarlugit maannakkut målinik arfinilinnik GSS U20 kinguaqqapput. Massakkut halli innukkaluttuinnartoq malunnarsivoq. Unammisut tulliit aamma pissanganariaannaagami. Ilaa. Hanna S. Petersen isertitsivoq. Norsaq HC aamma SAK angutini unammissapput. Taanna bronzennanniussinnaanissamut anguniunnertut taasinnaalluarparput. Viviane Kajammat. Annerpaa. Taanna Jaliina Lund Jakobsen uani assiilluarpoq. Lund Jakobsen. Pia tunilluarneqartarluni. Tassa taakkua team timeouternermi Arnannguup eqqartugaasa ilai. Illuatungaani isertitsisinngitsoorsinnaagunikkit taava illuatungaani isertitsinissamut periarfissaq ammarsinnaasoq Mette Galsgaard isertitseqqippoq. 23 isertitsivoq nummer 14, Mette Galsgaard. GSS U20. Tigummineqarmat uani tunniunniarnerani akornusersorneqarluni taamaattumik GSS U20 arsamik aallartissanngortinneqarput. Misileeqqusivoq sungiusaasoq arlaannik GSS U20. Nadia Lundblad isertitseqqippoq. Tassa titarnerup killinganiissinnaasut marluk ataatsikkut isersimatikkamikkit taanna periarfissarsiorniarnerminni atorlugu. Diana Kajammat isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. 7 af Diana Kajammat. GSS U20 massakkut periarfissarsiorpoq. Hanna S. Petersen. Salloqittaalluni. Aamma titarnerup killinganiit aajuna ikiorneqarluarami. Suu. Nadia Lundblad tunineqarsinnaanera pillugu Nadiap tungaanut illuariarnera. Hanna S. Petersen aamma paasinipallattartuugami. Ila. Qanoq pisoqalernerani. Målit nikingassutaasut arfinilinngoraluaramik maanna sisamanngorput. Isertitsivoq. Mette Dalsgaard uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Mette Dalsgaard. Aamma. Tunniuteriakkani iluatsinngilaarpaa. Maannakkut Nuuk måliani iligiit angajullersaat Christina V. Lange arsaq tigusimallugu. Kuluk Puutak maannakkut Nuuk måliani isersimatinneqarpoq. Kisianni Karen Lund Mølgaard isersimanermini suliassani naammassilluarnikuuaa titarnerup killinganut. Annappaa. Jelena Lund Jakobsen assiilluarpoq. Periarfissarujussuaq. Kisianni aquni asseqqagami. Aap, suu, målmandi. Talianut arsaq toqqaarami. Suu. Toqqaannaq niaqqumut tunnera taanna allatut nalilerneqartarpoq. Tassa. Dommeri qiviarpasikkaluarpaa. Aap. GSS U20 periarfissarsiorpoq massakkut. Målmandillu annappaa. Kuluk Puutak. Iligiit angajullersaat. Nuup uuma unammersuarnerup ingerlaqqinnissaanut aalajangeeqataasorujussuarmik K-33-mut unammilluni. Ajugaanerani Kuluk Puutak iserluataartorujussuunikuuvoq. Assut assiilluaqattaarluni. GSS U20 massakkut periarfissarsiorpoq. Ai. Minutsit 13-it ingerlareerput mumereernermi. Tassunga inissilluataarpoq. Suu. Nini Kaaskov sisamassaa isertitsivoq. Aamma suangagami taamaattumik aallareersoq GSS U20-ninngaanneersut unitsikkuminaatsittarpaat. Suu. GSS U20 målimiittuminnik taarseeqqipput. Qanormita una tunioraanneq naammasseriarniassuaat Christine V. Lange isuatungerpiaani inissisimareerluni. Qeqqata tungaanut. Tummarpasilaarineraluarpaa. Aap. Seesertitsivoq. Nummer 7, Aviana Kajamai. Tassa aatsaannguaq Aviana Kajamap inissarsissutigivaa Christine V. Lange. Isorpiaani taakani inissisimasinnaalluni qeqqata tungaanut arpalluni aallarmat Aviana Kajamamut aqqut ammarlualaavikkami. Suu. Titarneq qaangerlugu, aap, asserneqarpoq isertitserialernerani. Kina straffertorissavaat? Malu Steenholdt strafferluni isertitseriartuussaaq. Isertitsillunilu Malu Steenholdt. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Unamminerni siuliini unamminerup ingerlanerani, unamminerup maanga killinnerani isertitai sangai amerlanerungaatsiartaraluartut ullumikkut iluatsinnaveeqqanikuugamiuk. Aap, suu. NÛK aallartitsipput. Tukummeq Avianamut ingerlallugulu. Alluarpallaarpoq. Suu. Isertitsinerali atortussaatinneqarpoq. Aviana Kajamap uani unamminermi. Nummer 7, Aviana Kajamai. Arfineq-pingajussaa Aviana Kajamat isertitsivoq. GSS U20 periarfissarsiorpoq massakkut. Au. Appakaatingajavikkaluarpoq. Suu. Aamma asseriartoq. Alla titarneq qaangerlugu tummarpasikkaluarpoq, kisianni nalilerneqartut ilagisarpaat taamatut appakaanniarluni. Assersuisumut. Au. Tiguaa. Aporluni inissinnera silataanit aallartissimanersoq. Haali Ilulissani inukkaluttuinnarpoq unammineq tullia pissangatigiunarlugu. NÛK sukasorujussuarmik arsaq massakkut ingerlappaat, Christina V. Langemullu tunniunneqarluni. Iluatsinnagulu. Suu. Målit nikingassutaasut tassa muminnermi pingasuinnaanikuugaluarput, maanna arfineq-marluupput. Aamma muminnissaq sioqqullugu arsarnermi Nuuk målinik arfineq-marlunniugunartoq siuaqqalernikuugaluarpoq, kisianni muminnissap qanillinerani GSS U20 arsarnertik iluarsiimigamikku assersuinertillu pingaartumik. Tassani angujartuleraluarpaat. Suu. Taamaakkaluartoq arsarnera pitsanngoraluarluni arsaq isinngitsoortut taakkua aaqqijallakkunik GSS U20. Forsvariat iluatseqqagaluarpoq. Christine V. Lange maannakkut anisimagallarpoq, taavalu inissisimasarfiani Pipaluk Lyberth Olsen inissinneqarluni. Titarnerup killinganiittaraluarpoq aamma. Aja Heilmann appakaatingajalluinnaraluarpoq. Arsaq isikkamik attorneqarmat. GSS U20 arsamik aallartitsineqarput. Dommerit pillutik kivingajaalissavaat tunioraanneq. Suu. Isertitseriarniarfiuvallaarani ingerlammat. Aajunali Parma Kreutzmann. Ai. Inissarsilluraluarpoq. Suu. Kukkuffiup nalaaniit arsaq tunniunneqassaaq. Aamma tunniuterialernerani alloriartussaannginnami. NÛK. Maannakkut aamma Mette Kalsgaard immikkut paaneqarpoq. Nadia Lundblad. Tunniuteriakkannili iluatsinnagu. Clara Nielsen qanoq pisoqalerneranut uani paasinnilluartorujussuuvoq. Aammalu Aviana Kajammat uani unamminermi assut arsarluartoq. Qulit iluassaq isertitsivoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaanerani piukkunnaateqarluartut ilagivaat. Suu. Marluk tassa immikkut paaralugit GSS U20 misilippaat uanilu Monika Olsen inissarsilluraluarpoq. Team timeout. Målimmi kiassutaasut qulingiluanngoramik, qanoq iliuuseqarniartariaqaramik. Assasiuassaaq. Floriaseqorniarsarivarput taamatut. Isumaqatigiissutit taakkua eqqaamanialaarsigit ilaa. Florimukarpata immaqaluunniit aappaa anippat allasiuassooq. Niviaanngikkuni hannasiuassaaq. Taava pingasuinnaat uani arsarniarsarissapput. Ilaa. Ai. Suli minutserpassuupput. Nammineq aalajangersinnaavasi qanoq naammasserusunnerlugu. Nuannersumik naammassitsigut ilaa. Ikioqatigiilluta arsaq saavani dribliinnaavipput. Uagut angribimi aamma dribleqqaartuaannarluta periarfissillugu forsvar inissinnissaanut. Arsaq sukkasuumik ingerlaleraangat sukkatsittarpugut. Assersuinermi tassa tunisassanngorsinnaasut sapinngisamik ikittuutinniarsaralugit ingerlanissartik Arnannguaq Steenholdtip eqqartorpaa. GSS U20 massakkut arsamik aallartitsipput. Minutsit qulingiluat sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Iluani assersorneqaraluarpoq. Suu. Straffiusussaarpasivikkaluarpoq aatsaaginnaq pisoq. Una kinguneqartinneqartussaassaaq. Minutsit marlunnik anisinneqarpoq Nadia Lyberth. Nadia Lundblad. Lundblad. Annappa, annappa. Ivana L. Petersen. Arsartumik ataatsimik amerlaneruneq qanormita atorsinnaassavaat, taamaattoq suli immikkut Clara Nielsen paarineqarpoq, Christine V. Langelu immikkut paarineqarunnaarluni. Dommerip killinganut tunniuteriarniagaa uani eqqummariffigivaat Niviaq Skifte Knudsen isertitsivoq. GSS U20, 22 isertitsivoq, nummer 3, Niviaq S. Knudsen. Målit nikiassutaasut taamaasillutik arfineq-pingasuulerput, sulili minutsi ataaseq. GSS U20 arsartumik ataatsimik ikinnerussapput. Tukummeq Berthelsenip maannakkut isertitsivoq. NB31 isertitsivoq nummer 13, Tukummeq Berthelsen. GSS U20 periarfissarsiorpoq. Aana. Appakaannissaminut inissarsingajaavippoq, akiaanakaajammat suli isertitserusussuseqartuarsinnarpoq, isertitaasa qulingat. Arsarluarnerpaatunut toqqagaalinnguatsiartoq. Ilaa. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput muminnissamut. NÛK imatut arsartuminik paarlaassuunngillat. Suu. Suu. Una sukkasuumik saassusseriarniarneq qanormita naammassineqassava? Illoqarpallaangajavikkaluarpoq Monika Olsen. Christina V. Lange. Susoqanngilaq. Iluatseqqinnaarlugulu. Ja, ja. Ja, Petersen, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. GSS U20, 23 isertitsivoq nummer 13, Najaja R. Petersen. Målit nikiassutaasut qulingiluaarujoortuarsinnarput. Akiaanakaajammat strafferlutik isertitseriassapput, aqqanilissaa isertitsissanerluni. Ilaa. Ilaatigut imatut aalajangertoqakajussinnaasarpoq straffertussanngorneqarnerani ajanneqartoq straffertuusaraluartoq allamik straffertuutitsilluni. Suu. Iluatsitsinngitsoortoqarsinnaasarmat. Isertippaalu. Aqqanilissaa. Uani unammersuarnermi, unamminermi ataatsimi immaqa aatsaat taama aviaanakaajammat isertitsitigivoq. Ilaa. GSS U20 periarfissarsiorpoq massakkut. Aammalu. Kaak. Yes. Aallariaraangami assut. Pikkorippoq. Ilaa, salloqittaanerit. GSS U20. 24 isertitsivoq nummer 6, Bea Jensen. NÛK periarfissarsiorpoq. Tukummeq. Isertitseriartoq. Ai, Kakkaak. Jelena Lund Jakobsen tulleriinnarmik periarfissanik annertuunik assiilluataarpoq assut. Minutsit sisamat sekundit 25 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa GSS U20 ukioq manna pissartanngorniunnermi. Clara. Tallimaattut inissipput. Clara Nielsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Isaatitsisuunngikkaluarluni iligiit periarfissarsiorniarneranni aamma isumaqartarami. Ila, isumalerujussuuvoq. Suu. Minutsit sisamat ajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Maannakkut Nuummi isersimaqataalerpoq iligiit nukarlersaat Kulunnguaq Kleist, 17-inik taanna ukioqarpoq. Nuannatissagunaraluaqaat nukarlersartik isertitsisuuppat. Ila. Uanili Monika Olsen periarfissarsilluarpoq. Arfinilissaa uani unamminermi isertitsilluni. Nummer 5, Monika Olsen. Najaaq. Oi, Kakkaak iserpoq. Iserunaraluarpoq. Målit qassutitaannut ilorlerneq. Suu. Tulluni arsaq uteriarami. Torrallaqalunga. Ila. Isertikkaluarpaa. Torraavallaramigooq. Mette Galsgaard isertitsivoq. Tallimassaa. Isertitsivoq nummer 14, Mette Galsgaard. Tassani isertitsinera Najaaqqap immaqa aalajangiineq sukkavallaartuulaarluni. Isertitserigaluarnera. Aap. Asulu isertitaq kusanaqaluni. Suu. Iseraluartoq. Najaara aamma una unamminermi arsarluartutut taaneqarsinnaavoq. Malou Steenholdt. Minutsit marluujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Team timeout, GSS U20-ninngaanniit piumasarineqarpoq. Minutsit kingulleq marluunngilaartut qanoq atornissaat eqqartulerpaat. Forsvarimi kisitsipallattaqattaartariaqarpugut paarlaassileraangata. Ila. Ai, angiinnaq Najaara Malu. Fem direkte. Ingerlaannaq. Kanungaariarlugu. Ila. Fem direkte. Fløjimoorsinnaavoq, fløjim ajorpat. Ila. Ai, sidste halvanden minut. Nuannarsumik naammassitigu. Aat. Taavami takutillugu nuannisarlusi. Ila. Aamma. Ukioq 2025 assammik arsarnermi inersimasut unammersuarneranni GSS U20 unamminerat kingulleq naammassilivippoq. Taassumalu nuannersumik naammassinissaa Arnannguaq Steenholdtip arsartuminut kaammattuutigivaa. Kisianni uku arsartut inuusuttut pikkorisseriivissut inersimasut unammersuartarneranni ukiuni tulliuttuni tassa takullattaaleriartuinnavittussaavagut. Isertillugulu. Malu Steenholdt isertitami sisamassaa. GSS U20 25 isertitsivoq nummer 10, Malu Steenholdt. Christina V. Lange suliimmikkut paarineqarpoq. Ternup killinganut tunniunneqartoq. Monika Olsen tigummineqarmat. Nuuk aallartissanngortinneqarpoq, minutsi ataasiinnanngorpoq. Maannakkut aamma Sikkersoq Jensen Aviana Kaajammaap inissisimasarfiani arsartinneqarpoq. Nukarlersaat. Oj. Straffiusinnaagunaraluarpoq una. Qaangertereerluni tigumminiinnarmagu. Iligisaasunit nuannatigineqarujussuangajappoq. Ila. Isersimasuuppat. Suu. Tukummeq. Oh. Suli sekundit 20. Jalinallu annaappaa. Sekundit 10 qanormita. Ala. Niviaq Skifte Knudsen. Isertitseriarnermini iluatsitsinngilaq. Tassalu Nuuk ajugaavoq 36-raarluni. GSS U20 25-raartut. Taakkua aqagu finalertussanngortut Nuuk ammalortunngorlutik nuannaarutiginnipput. Imminnut qujaffigereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaaq avammut nalunaarutigineqassaaq. Tassaassagunavissoq Aviana Kaajammat. Ajugaasuusuneersuussappat. Ila. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq. Arsarluarnerpaap tammaviuttussaa Nagdlunguami ataqqinami ilaasortaq Knud Iversenip tunniutissavaa. Nagdlunguami ataqqinami ilaasortaqqut Knud Iversen tunniutissavaa, tassanilu toqqarneqarpoq. NÛK-ninngaanniit. Nummer 7, Aviana Kajama. Qallaasinnaannginnami. Ila. Arsarluaqigami. Aamma inuttaata ilimagerpasippaa. Ila. Kisianni imminut qiviallakaagaluarpoq sorlermita. Ila. Taanna Knud Iversenilu assigiisoqatigiipput. Knud Iversen Nagdlunguami silami arsaannermi pissartaaqataasarnikooqaaq. Taavalu aamma illup iluani timersornermi, assammik arsarnermi 1970-80-ikkunni unammisartuunikuulluni timersoqatigiiffimmi ataqqisaasupilussuugami. Suu. Naammassisarnikuusaa eqqarsaatigalugit tupinnanngilaq ataqqinaammik ilaasortaammat. Uku unammisut malinnaaffigereeratsigit Tullii Norsaq HC aamma SAK piareereriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit unikaallakkallalaariarluta.